Yango pura public parking. Yango public parking. Ang asa khayo kaham income khaimano oro. Main point ni belai. Phalnai kwrwi pho. Phalnai kwrwi, painai kwrwi pho. Buini tebo chikon chikon khaima jaga se kwbangma thasa sa do bago tong rogo. Oro kaisa nang ang sama oro kaisa flex khlai nai. To red carpet ba green carpet tongnai. Amo selfie point khlai. Buyan pe kali bare photo bujai de ba. Selfie point ta kaisa. Joto red carpet dite. Joto so chokri bisi kita lam sago. Takarjala hai hai jaga mung tangnai. Aro hai sajak aro phai photo. Selfie bujakha, bwskang. Proman to kata. Takna tiring manjak. Nang tam saima. Ayang chol jong ha, kor bui mo saima no thang ke, mane ulo ta. Diksit. Alai udi. No belai belai hambai yapharo chini Tring bisi kwtal ni. Chwng chini Takarjala Sikla Bodol ni wngwi chini Ratanpur Bisu Chandra Para o chwng tring, chini tring, kotor tring chwng khaina bagwi chwng uansuk laikha. Karon chwng obo chini Sipahijala district ni bisingo chwng omo protek bosor no chwng guri guri khailaio. Chwng puila khailaikha Takarjala, Jompuijala khaikha, Ghabordi o khaikha. Tabo chwng omo Ratanpur hwnkha khe Takarjala kwchar bai Gabordi kwchar hinwi mano. O Takarjala constituency ni bisingo khopjago. Hwnkhe chwng omo chini amchaini jotoni kotor obo wngnai. Chwng oro chini lukurokno chwng kobogo. Chini 21st December. Norok jotono sio chini Tring bisi kwtal obo chini, tamo hwnai bono chini kaisa pride. Chwng jotono norok sio chwng 21st December o jotono dole dole palai khe chwng bisi kwtalno chwng yachak soklaio. Hwnkhe o yachakmani jagao norokbo chwng bai baksa joto hasteni chini lukurok norok phai sokpaidi, chwng je ek thansa khaino chwng chini o bisi kwtalno chwng yachak lainai, chwng hamjakmung riwi kwtal bisi kaham phaitung, jotoni nukhungo no hamari phaitung, obono chini nasikmung actually. Lamsong pandao narwai rok le sab sab phainai sir? Chwng narwai ni bagwi kok salai tongo, chini hasteni MP khoroknwi tongo, chwng borokno approach khai tongo. Consent mahanya kho chwng, tei phatar hasteni, Assam hasteni chini youth leader rok bo phai mano, omo hai khe chini aro chwng motamoti consent nahorwi tongo, tai chini tei koyek din bisingo no confirmation wngwi thangnai, sab sab narwai rok phainai. Hwnkhe o amchai actually norok baksa baksa to saimanna, o amchai wngkha chini Ratanpur wngkha Tring, jephuru 93 rogo phano Tring o amchai no khaijago actually. Hwnkhe omo belai chini jaga tamo hwnai bono fertile area hinwi chwng sai mano. Karon o area ni borok rok belai dophano hamjakgo. O area o chwng agini simi khai phaio. Hwnkhe borok takhal chwngno request khailaikha, chwng o area o khailainai. Hwnkhe omoni bagwino chwng tini jotono uansuk laikha, chini joto chini amchaini lukurok chwng orono khailaisinai, Gulagati, Jompuijala, Takarjala miliwino chwng orono jaga choose khailaikha. O lamsong panda o participate khaiphainai rwchapnai rok le sab sab phainai? Abo khe chini Yarung Musical Bodol. Aro chwng saimano chini Rumi Murasing, Manik Debbarma, tai Kunal, tai Rahel Koloi, hwnkhe Urbosi Tripura. Omo hai khe teibo rwchapmung kwrwng tongo, tai mwsamung kwrwng rok bo chini oro phainai. Tai phatar hasteni bo chwng Assam ni singer rokno chwng tubunani bagwi chwng already kok salai tongo. Hwnkhe chwng kaham kaham singer bo phainai, chwng ekloge entertain khailainai, omo hai kheno chwng chini program bwtang rok chonglaijak. Ar lukurokno ang omono koinai, norok kaham khe chwng bai baksa o Ratanpur Bisu Chandra Para o norok chwng bai baksa gwdal phaiwi chini bisi kwtalno kaham khe lamtok solainai chwng no kobongmung rohorjago. O pandano rwksai kunu kwrwisa borok rokno kunu chubamung rok tongnai last rogo? Abo chwng program situ swnamya kho. Tongnai chini chwng jeswk masa contribution bo khailainai, bwswk tam tam khaimano abo chwng tabuk declare khaiya kho, but chini kaisa token of love chwng tongnai bisi kwtalni bagwi.